scriptures. Si tienes tus Biblias o tus móviles, puedes abrirlos. We're going to read a passage from the book of Joel in the Old Testament. Vamos a leer un pasaje del libro de Joel del Antiguo Testamento. Chapter 2 and verse 25. Ok, ¿listos? Okay. Yo os compensaré a vosotros por los años en que todo lo devoró ese gran ejército de langostas que envié contra vosotros, las grandes, las pequeñas, las larvas y las orugas. Comeréis en abundancia hasta saciaros y alabaréis el nombre del Señor vuestro Dios, que hará maravillas con vosotros. Nunca más será avergonzado mi pueblo. Entonces sabréis que yo estoy en medio de Israel, que yo soy el Señor vuestro Dios, y no hay otro fuera de mí. Nunca más será avergonzado mi pueblo. El día del Señor. Después de esto derramaré mi espíritu sobre todo ser humano. Vuestros hijos y vuestras hijas profetizarán, tendrán sueños los ancianos y visiones los jóvenes. En esos días derramaré mi espíritu aún sobre los siervos y las siervas. En el cielo y en la tierra mostraré prodigios, sangre, fuego y columnas de humo. El sol se convertirá en tinieblas y la luna en sangre antes que llegue el día del Señor, día grande y terrible. Y todo el que invoque el nombre del Señor escapará con vida, porque en el monte Sión y en Jerusalén habrá escapatoria, como lo ha dicho el Señor, y entre los sobrevivientes estarán los llamados del Señor. Amén. So this week I wasn't particularly thinking about anything, but this verse in verse 25 just came to my mind. Esta semana yo no estaba planeando nada, ni pensando en nada, pero este versículo 25, vino a mi mente. It's verse 25. It says, "I will repay you for the years the locusts have eaten." Y fue el versículo que dice, yo os compensaré a vosotros por los años en que todo lo devoró ese gran ejército de langostas. Let's say that out in Spanish. I will repay you the years that the locust has eaten. Vamos a repetirlo en español, que yo, Dios, os compensaré a vosotros por los años en que todo lo devoró ese gran ejército de langostas. Together. Yo os compensaré juntos, 1, 2, 3. Yo os compensaré a vosotros por los años en que todo lo devoró ese gran ejército de langostas. Okay. Now, obviously, this has it's connected with the Jewish people hundreds of years ago. Obviamente esto está conectado con la situación del pueblo judío hace muchos siglos. But actually this is in a passage which is very relevant to the Church of Jesus Christ. Pero esto es un pasaje que es muy relevante a la Iglesia de Jesucristo. Because it first of all says, I will repay the years that the locust has eaten. And then it says, afterwards, I'll send my spirit into my people. Porque dice, yo compensaré por todo lo que has perdido por las langostas. Y luego dice que vendrá una época donde mandaré mi espíritu. And you can read the second part of this about the Holy Spirit coming and signs and wonders and so on in Acts chapter 2, when everybody was filled with the Holy Spirit and spoke in other tongues. It quotes this verse and says, this is what happened on the first day of the church. Y de hecho, el libro de los Hechos, capítulo 2, están citando este pasaje cuando viene el Espíritu Santo y el derrame todo su espíritu y su poder y los dones del Espíritu fluyen, todos están profetizando. Esto ya está aquí en este pasaje y sucedió en el libro de los Hechos. So I believe this whole chapter is a prophetic word to not just to the Jews hundreds of years ago, but to the church here and now. Así que yo creo que este pasaje es una profecía para los judíos de los siglos muy atrás, pero también para la Iglesia de Jesucristo. As much as God wants to fill you with the Holy Spirit now, He wants to restore things to you that you've lost or been robbed of
now. Y tanto como Dios quiere llenarte del Espíritu Santo, ahora Él también quiere restaurarte todas las cosas que has perdido o que han sido robadas de tu vida. Ahora. This whole talk and this particular verse in verse 25 is about God is a restoring God. Así que el tema de todo este pasaje tiene que ver con el hecho de que Dios es el Dios que restaura. Restoration is something that God does. La restauración es algo que Dios hace. He is the restorer. Él es el restaurador. Yeah, that's what salvation is about. It's about restoring the things that you've been robbed of. Y la salvación significa que Dios quiere restaurar las cosas que han sido robados de ti. This idea of restoration, of God being a restorer, is right throughout the Bible. Y esta idea de Dios el restaurador está en todas partes de la Biblia. It says that the Lord will restore the joy of your salvation. La Biblia dice que Dios, el Señor, va a restaurar la alegría de tu salvación. So if you're not feeling so encouraged right now, that happens to us all. Así que si no te sientes tan animado ahora mismo, esto nos sucede a cada uno de nosotros. But God will restore your joy. Pero Dios restaurará tu alegría. And we've all experienced that. Y todos hemos experimentado eso, ¿no? Somehow you just feel heavy or you feel sad or you don't know why. Algún momento te sientes cargado, desanimado y no sabes por qué. But then you come in contact with God or God's word or God's people and something comes alive because God restores you. Pero de repente te pongas en contacto con la palabra de Dios o la presencia de Dios o quizás una palabra de Dios te toca y de repente algo se pone vivo. Many times in the Old Testament God restores the fortunes of Israel. Muchas veces en el Antiguo Testamento Dios restaura las fortunas de Israel. If you were to do a graph of the people of Israel, they're up and down, up and down, up and down. Y si tuvieras que hacer un gráfico sobre la vida de los judíos, tenían muchas subidas y bajadas. Subida, bajada. Yeah. When they're down, it's because they sinned or they rebelled against God or the devil was involved. Cuando estaban de bajada es porque habían cometido pecados o habían sido rebeldes o habían abandonado a Dios. But when they went up, it was because God restored them. Pero cuando subieron es porque Dios los restauraron. They had a visitation of God. Recibieron una visitación de Dios. Their hearts turned to God. Y sus corazones giraron a Dios. And He pulled them up into a place of joy and victory again. Y Dios les levantó a su lugar de victoria. Yeah. And there are many other verses. For example, David said, He, God, restores my soul. Y hay muchos otros ejemplos de esto en la Biblia. Por ejemplo, el rey David en los Salmos dice, Él restaura mi alma. You remember that story about Job in the Old Testament where he lost everything in the space of 9 months. He lost, well, actually, in a couple of days, he lost everything. O la historia de Job. Dentro de un par de días, él perdió todo, pero todo. He lost his sons, he lost his business, he lost his animals. Perdió sus hijos, sus animales, su negocio. And then he lost his health. Y luego perdió su salud. And for about 9 months, he was sick with this disease. Y durante 9 meses él estaba enfermo con una enfermedad grave. At the end, it says that God restored him. He restored everything: his health, his family, his business. He became a rich man again. Pero al final de la historia dice que Dios restauró todo lo que había perdido: su familia, su negocio, sus fortunas, su salud, y él se convirtió en un hombre rico otra vez. In fact, God didn't just restore what he had before, but He gave him twice as much as he had before. Y de hecho Dios no simplemente restaurar lo que había tenido antes, sino que restauró 2 veces más. And many times the Bible talks about sick people. It says that they were restored to health. Y cuando la Biblia habla de personas sanadas, en la Biblia dice que la persona fue restaurada a su salud. Yeah, this is a part of God's character. He is a restorer. Touch Him, you get restored.
Esto es parte del carácter de Dios. Él es un restaurador. Le tocas y Él te restaura. And you remember that woman who touched the hem of Jesus' garment? And the moment she touched him, he felt power go out of him, and her health was restored. Recuerda a la mujer que tocó a la ropa de Jesús y el momento que la tocó fue restaurada. So as much as God is a loving God, or a compassionate God, or a merciful God, He is a restoring God. Así que así como Dios es el Dios compasivo, Dios de amor, Dios de salvación, también es el Dios restaurador. In Acts chapter 3, it says that one day God is going to restore all things. En el libro de Hechos, capítulo 3, dice que algún día Dios va a restaurar todas las cosas. And I'm not quite sure what that means, but what it means to me, whatever you have lost, God is going to restore it in completeness. Y no sé exactamente lo que significa ese versículo, pero para mí significa que Dios va a restaurar todas las cosas que hemos perdido con gran plenitud. And there'll be a new heaven and a new earth, and everything will be restored. Y será una nueva tierra y un nuevo cielo y todo será restaurado. But this verse, I want to make this relevant to us here. What does it mean for us? Pero este versículo, este pasaje, lo quiero hacer relevante para nosotros hoy. ¿Qué significa para nosotros? Have you been robbed of something? ¿Tú has sido robado de algo? Have you lost something? ¿Has perdido algo? Are there regrets in your life? ¿Tienes arrepentimientos en tu vida? Has strength been taken away from you, or perhaps you've never received it? La fuerza se te han quitado, o quizás nunca has tenido la fuerza. Perhaps it has to do with your purity or your self-worth, what you think about yourself. O quizás tiene que ver con tu puridad y tu pureza y tu valor propio. Perhaps it's thinking that yourself are very, very small and nothing and irrelevant. O quizás tú piensas que tú eres que no eres importante, que eres tan pequeño y irrelevante. Perhaps perhaps you've lost confidence in yourself because of things that have happened. Quizás has perdido la confianza en ti mismo porque las cosas malas te han pasado. Well, this is on God's agenda for you. He wants to restore you. Pues la restauración, esta parte de la agenda de Dios, Él te quiere restaurar. He wants to make you well and strong and whole in every respect. Él quiere hacerte bien y fuerte y completo. When this was written, in the story, going back to the Bible, when this was written, these people were under the judgment of God. Cuando este pasaje fue escrito, la gente, los judíos estaban bajo el juicio de Dios. And they were living rebelliously, and I mean this is not just a single sin. They had continually for hundreds of years rejected God. Y eso es porque estaban viviendo en pecado habitual durante siglos y siglos. En ese momento habían rechazado a Dios muchas veces. And they kept rejecting and rejecting and rejecting. Y le seguían rechazando y rechazando y rechazando. God sent prophets, one after the other, pleading with them to come back to God. Dios seguía mandando profetas y profetas para rogarles que regresara a Dios. And then, because they wouldn't respond to God, God sent a plague of locusts on them. Y porque su pueblo respondió a Dios, Dios mandó un plaga, un ejército de langostas sobre ellos. For me, I believe that the current pandemic is a similar act of God. Y para mí personalmente yo creo que la pandemia es un hecho similar de parte de Dios. Yeah, but that's another subject. Pero eso es otro tema. Okay, but there is no doubt in this story that God was so faithful and so loving and so gracious that He visited them and said, "Look, I want to restore you." Pero en este pasaje es muy obvio
obvio que Dios es tan fiel y tan misericordioso y tan amoroso que Él regresó otra vez a su pueblo y dijo, yo quiero restaurarte. He saw their condition after these locusts had done their worst, and he said, my children, I want to help you, I want to bring you back again. Y porque Él vio el estado de su pueblo, de sus hijos, después de todo lo que devoró las langostas, y Él los vio y dijo, yo quiero restaurarles, yo quiero que regresen a mí. Yeah, so for us, what it means is to take the analogy of the Jews of that time. Así que para tomar esta analogía de ese tiempo de los judíos, when we do wrong things, make wrong choices, don't walk with God, cuando hacemos cosas malas, cuando tomamos decisiones malas y no caminamos con Dios, the devil can creep in and do things to us, and that causes some damage and loss. el diablo puede entrar y causar mucho daño. But then, because he is so gracious, he comes to us and says, come on, I want to give you so much. Pero por la gracia y misericordia de Dios, Él nos acerca y dice, yo quiero darte tanto. And one of the biggest problems amongst Christians is that we think we are so bad and we've made so many mistakes, God can't really do anything with us. Y uno de los errores más grandes que cometemos, que cometen los cristianos, es pensar que yo he pecado demasiado, que Dios no puede restaurarme. We hear testimonies of how God's blessed somebody, and everybody saying, oh, hallelujah, that's wonderful. And we think, oh, that could never happen to me. Oímos los testimonios de cómo Dios bendició a los demás y todo el mundo, qué bueno, aplausa, aleluya, y tú piensas secretamente, Él no va a hacerlo para mí. Do you know that story about the boy, a little boy, about 9 or 10 years old, who was walking by a pet shop and saw these little puppies in the window? ¿Tú conoces la historia del niño joven que estaba caminando y vio una tienda de mascotas y vio unos cachorritos en venta? And he thought, oh, I'd love one of those puppies. So he went in. He was American, so some American. $1. Yeah, dollars. Yeah. So he went in the shop and he said, oh, can I have a look at those puppies in the window? Y él entró en la tienda y le preguntó al veterinario, no, yo quiero, no veterinario. Al dependiente. Sí, eso. Yo quiero comprar uno de estos cachorritos. So the man said, yeah, of course you can. So he had a look at these puppies, and he saw one of the puppies was limping. Y él vio a todos los cachorritos, el niño, y vio que uno de los cachorritos estaba cojeando. He said, what's wrong with that one that's limping? He said, oh, that one. He said, we found out that one has no hip joint. Y él le preguntó por qué, bueno, ¿qué tiene este cachorrito? El hombre dijo que esto no tiene la cavidad de la cadera. He said, well, how much are these? Y el niño preguntó, ¿cuánto cuestan todos los cachorritos? He said they're between $30 and $50. Y cada uno costaba entre $30 y $50. Esto fue en los Estados Unidos, dólares. Hace muchos So the años. boy only had a couple of dollars. Y el chico solamente tenía $2. He said, well, I'd like to buy that one with the limp. How much is that? Y él preguntó, pues yo quiero comprar el cachorrito que cojea, ¿cuánto cuesta? He said, that one's no good for anything. He said, you can have that one for free. Y el hombre dijo, eso no vale nada, lo puedes tener gratis si quieres. And he said, I would like that one. Y el niño dijo, yo quiero eso. He said, you can't have that one. You know, I'm not going to charge you money for that. That you can't play with that. It can't do anything. You know, it would be no fun to have that one. Y el hombre dijo, no, tú no quieres el cachorrito que cojea, porque no puedes jugar con ello, y él no puede correr, no te va a gustar. Yeah, and this little boy said, you know, you don't think that dog is worth anything. He said, but that dog is really special. I'd like to buy that dog. He said, I'll pay you $2 now. I'll give you 50 cents a week until it's mine. Y el niño respondió y dijo, yo quiero comprar ese cachorrito, y además este cachorrito vale igual que los demás, y aunque tengo solamente $2 ahora, te voy a pagar, y cada mes siguiente yo te
voy a pagar más y más y más hasta que yo te pago el precio completo. He said, why on earth do you want to do that? Y el hombre preguntó, ¿por qué quieres hacerlo? And this little boy rolled his leg up, and his leg was in a brace. He was a crippled boy himself. Y el niño se agachó y se arremangó el pantalón y reveló una pierna izquierda muy torcida y lisiada, sostenida por una abrazadera de metal. And he bought that up. Y el niño pequeño compró ese cachorro. Now I know that Jesus is not crippled. Yo sé que Jesús no es un lisiado, But the Bible says that Jesus was tempted in all points as we are. pero la Biblia dice que Jesús fue tentado en todas las maneras que nosotros estamos tentados. When Jesus Christ died, he bore every pain, every hurt, every rejection, everything bad that ever happened to you was laid on Jesus. Y cuando Jesús se murió, Él cargó todos los pecados, todos los heridos, todo el rechazo, todas las cargas, todo lo terrible de cada uno de nosotros y en todo el mundo sobre su cuerpo. The Bible says that he felt all our weaknesses and all our sicknesses, all of them. Y la Biblia dice que Jesús experimentó cada uno de nuestras enfermedades, debilidades, pecados. And when he looks down here and he sees you limping like that little dog, he says, that one is important to me. Y cuando Jesús nos mire y Él ve a nosotros cojeando como el cachorrito, Jesús dice, esa persona es importante para mí. He knows all of your hurts, all of your failings, all of your weaknesses, all of your sins, everything he knows, and he feels them, and he cares about you. Él conoce todos tus heridos, todo el daño que te han hecho en la vida. Él conoce todo y Él se puede relacionar contigo por eso y también Él se preocupa mucho por ti. And he says, I am going to restore you. Y Él dice, yo te voy a restaurar. You say amen? Amen. Amén. Restore me, Lord. Restáurame, Señor. These locusts in this story are something else. Estas langostas en la historia son otra cosa. I always wonder why the Bible uses such terrible illustrations. We have the worst people, the lepers, and the people who are dead, and the most demoniacs. La Biblia nos presenta una de las cosas más extremas, ¿no? Los leprosos y los demoniacos y la muerte y langostas. Yeah, but why does the Bible do this? ¿Por qué hace esto la Biblia? It's because we can see that if God can do it to the worst, to the extremes, He can do it with me. Es para que veamos que si Dios puede restaurar todo este mal, pues Él me puede restaurar a mí. And these locusts are about the worst enemies you can imagine. Y estas langostas son los peores enemigos que puedas tener. It says there are 4 different types of locusts in this passage. Y en este pasaje dice que hay 4 tipos de langosta en este pasaje. You got the big ones. They are ferocious. Tienes los grandes, los terribles. And then you got the young ones that are really strong. They eat like anything. Y tienes los pequeños, los más jóvenes, que son muy fuertes y pueden comer todo, no pueden dejar de comer. And the last 2 are different sizes of caterpillars. Y las últimas 2, las larvas y las orugas, ¿no? Son diferentes tipos de langosta primitiva. And there are special times when God calls them, when the situation is right, God calls them, and they suddenly multiply in massive numbers. Y hay ciertas situaciones en las que Dios les llamó y de repente todas estas langostas se multiplican. Some countries in Africa still have swarms of locusts. Hay países en África, por ejemplo, que hoy lo tienen. When they come, they can cover up to from a small swarm is a meter, but they can be many kilometers. Right. But some can be many kilometers wide.
Y unas de los enjambres pequeños de las langostas pueden cubrir como 1 kilómetro cuadrado, pero un enjambre grande puede tener como cientos de kilómetros cuadrados. And when they come, you can hear the buzz of the sound of their wings, and the sky can be like an eclipse. It goes dark. There's so many of them. Y cuando vienen puedes oír el sonido de millones de alas y el cielo se oscurece. Within about an hour, they can strip all the green vegetation from a massive area. Y dentro de una hora pueden arrancar toda la vegetación verde en un lugar. Within a day, they can strip even the bark off the trees. Y dentro de un día pueden arrancar incluso la corteza de los árboles. You know, they devastate a whole country. Son devastadores. You know, so we're talking about a very serious and destructive power here. Así que estamos hablando ahora de un plaga letal y destructivo. And that is very similar to what we are facing ourselves. We are facing with a roaring lion, the devil himself, who is going around seeking, it says, whom he may devour. Y estamos en la misma situación, siempre estamos enfrentando un enemigo que es como un león hambriente y está buscando el próximo víctima para devorar. You know, it says he is the thief who's come to rob and to steal and destroy. La Biblia dice que él es el ladrón que viene para robar y matar y destruir. We don't get a swarm of locusts at the moment, but we do have an invisible enemy who is equally as powerful and dangerous in our Christian lives. Bueno, no tenemos ahora mismo un enjambre de langostas, pero tenemos un enemigo que es tan fuerte y tan destructivo en la vida cristiana. And I wonder if I was to ask you personally and privately, are there any areas of your life where you feel that the devil has robbed you? I wonder what you'd say. Y si yo preguntaría a cada persona individualmente y privadamente, ¿hay una área en tu vida donde tú te sientes que el diablo te ha robado algo? Yo me pregunto, ¿qué dirías? When I see Christians looking like this, Cuando yo veo a los cristianos que se ven así, the devil's been here. yo pienso, el diablo ha estado aquí. The devil has robbed this person of something. El diablo le ha robado a esta persona de algo. Because somebody like this, no self-esteem, no self-worth. Porque un cristiano así, o una persona así, sin autoestima, valor propio, A person who has continual weaknesses and failures and he feels he's got no hope. una persona que tiene fracasos continuos y debilidades que no pueden superar. That person has been robbed by the devil of what God wants to give him. Esa persona ha sido robado por el diablo de lo que Dios le quiere dar. But the message here is, I will restore the years that the locust has eaten. Pero la Biblia dice, este pasaje dice que Dios está diciendo que yo voy a restaurar los años perdidos de tu vida. I know God is a restorer. He can break the power of anything bad in your life. Y yo sé que Dios es el restaurador y Él puede romper el poder de cualquier cosa mala en tu vida. There are 3 men here, me, and Jose, and Fernando, and God broke the power of addiction in our lives. Hay 3 hombres aquí, yo, José y Fernando, y Dios en cada vida de vosotros ha robado el poder de adicción en las vidas. I don't know what you guys went through, but I was so lacking in self-esteem as a 21-year-old. Y yo no sé por lo que pasaron vosotros, pero yo faltaba mucha autoestima cuando tenía 21 años. I had no future. I had no hope and no inspiration, nothing. So I just took drugs. Yo no tuve una futura, no tuve esperanza, no tuve inspiración ni ganas de vivir, así que yo tomé drogas.
But when I came in touch with Jesus Christ, I came in touch with the restorer of men's lives. Pero cuando yo me puse en contacto con Jesucristo, yo hice contacto con el restaurador de las vidas de los hombres. And I can tell you that there have been many times in my Christian life where I have suddenly realized that there are other areas of my life that needed to be restored, and God has come to me and transformed me again. Y eso no fue la única vez que Dios me transformó, porque durante mi camino cristiano yo he notado muchas áreas de mi vida que necesitaron la restauración, la liberación, y Él siempre me transformó. Jesus said, I've come to make you whole, and that's what he meant. Y Jesús dijo que yo he venido para hacerte entero, y eso es lo que quería decir. And if you're not a whole person yet, he's going to restore it to you. Y si tú ahora mismo no eres una persona entera, Dios te va a restaurar. Amen. Yeah, so many believers, Christians, sitting in churches across the world, they're sitting there secretly thinking that they're like black sheep. Hay tantos cristianos, tantos creyentes a lo largo del mundo que se sienten en la iglesia y secretamente se creen que son la oveja negra. They see all these Christians full of joy and full of praise. Porque vean a todos los cristianos tan llenos de alegría y de alabanza. But on the inside, they think, this never happened to me. Pero interiormente piensan, no, esto nunca And they don't sucedió talk conmigo. about it, they keep it a secret. Y no hablan de esto, lo guardan en secreto. I mean, who in their right minds would say, I'm a terrible person, I feel so weak and hopeless. Porque ¿quién diría, yo soy persona terrible, me siento muy débil y sin esperanza? But when you go to church, you have to put your mask on and say, hello. Porque cuando vas a la iglesia tienes que ponerte la mascarilla, no la mascarilla sanitaria, sino la mascarilla y decir, But God wants to set us free. pero Dios nos quiere liberar de este. God wants to restore to us anything that the devil robbed us of before we were Christians or while we were Christians. Porque Dios quiere restaurar las cosas que el diablo nos ha robado antes de que éramos cristianos y durante nuestra vida cristiana. It might be because of some sin in your life. We all have had sins in our lives. Podría ser por un pecado que hemos tenido en nuestras vidas. Todos nosotros hemos tenido pecado en la vida. But when we have those sins continually and repeatedly, and we can't get over those sins, we keep it secret and we lose something. Pero cuando nosotros estamos en ese pecado habitualmente y no podemos superar ese pecado, no podemos tener victoria sobre ese pecado, lo guardamos en secreto y poco a poco perdimos algo. Our favorite prayer is, I'm here again, Lord. Nuestra oración preferida dice, I'm estoy sorry. aquí otra vez, Señor. I'm sorry. I've done it again, Lord. Lo he hecho otra vez, Señor. I'm so useless. Soy tan inútil. That's not how God wants a Christian to be. No es así como Dios no quiere un cristiano así. It might be that you have weaknesses and failings in your life not because of your sin, but because of somebody else's sin. O podría ser que tengas debilidades en tu vida, no por tu pecado, sino por el pecado de una otra persona en tu vida. You might have ungodly feelings and ungodly actions because of something somebody else did to you in the past. Quizás tienes sentimientos que no son piadosos o que tú haces hechos que no son buenos como un resultado del pecado que cometió alguien más en tu vida contra ti. Perhaps you had parents who were very cruel and hard with you. Quizás tenías padres muy crueles y muy difíciles, muy duros contigo. But perhaps they were so busy or just selfish that you just felt totally rejected by your parents. O quizás te sentías abandonado por tus padres porque estaban tan ocupados o no se preocupaban de ti. Today, people are experiencing emotional healing from the effects of rejection from their parents. Hoy en día la gente está experimentando la curación interior por las heridas causadas por sus padres. Because God is a restoring God. Porque Dios es el Dios que restaura. Perhaps you have been hurt by somebody
close to you, like a husband or a wife. O quizás te han hecho daño a alguien cercano en tu vida, o quizás un esposo, una esposa. I don't know what the percentages are now, but so I know in America and England, the percentages of people who get married and then get divorced is massive. It's more than people who stay together. Most people. Hoy en día el porcentaje de las parejas que se divorcian es más grande que el porcentaje de parejas que se quedan juntos. We've got them in our own family. The anger and the hatred that people generate because of a broken relationship. Y tenemos en nuestras propias familias personas llenas de odio, de rancor, ¿no? de resentimiento, que avive cuando tienes esa relación rota. And this can go on for decades. Y esto puede continuar durante décadas y décadas. Unless they get healed. A menos que sean curados. And of course, children growing up in a violent household, I mean, they're just damaged kids, damaged people. Obviamente los hijos, los niños que fueron criados en hogares abusivos son dañados. So, you know, I've said enough so as you know, that there are areas of our lives from the past which have damaged us and we haven't been healed yet. Y todo esto representa varias áreas en nuestras vidas de que todavía no hemos recibido la sanidad o la curación. Sexual abuse is a huge problem today. Abuso sexual es un problema grande hoy en día. You know, relational breakdown is a huge problem today. La derrumba de relaciones es un gran problema hoy. People are growing up with broken hearts. La gente están criando con corazones rotos. And when they become Christians, nobody explains that God is a restoring God, and they're in the church saved, but so sad. Y nadie les explica que cuando se convierten en cristianos, que Dios es un Dios que restaura. Así que esa persona se sienta en la iglesia y está salvada, pero desanimado y triste todo el tiempo. But they need to know, and you need to know that there is a God who restores. Pero esas personas tienen que saber, y vosotros tenéis que saber, que nuestro Dios es el Dios que restaura. For me, I think I'm privileged in one thing. Y para mí, yo creo que estoy privilegiado en alguna cosa. I'm privileged because I experienced what I have described as conversion or deliverance. Deliverance and conversion. Estoy agradecido porque yo he experimentado en mi vida la conversión que de forma simultánea me libera de todo. And I've talked with hundreds of Christians over the years, and I don't think this happens to everybody. In fact, a very small amount have conversion or deliverance like me. Y he hablado con cientos y cientos de cristianos a lo largo de los años, y yo creo que esto no es muy común, que una persona experimenta la conversión liberador, vamos a decir, la liberación y la conversión a la misma vez. I had some years in my late teens of heavy drug abuse. Porque yo tuve un par de años en mi adolescencia del abuso de drogas muy fuerte. But one encounter with Jesus Christ transformed my life. Pero solo un encuentro con Jesucristo me liberó y me transformó la vida. I didn't want to take any drugs. I didn't want to do anything wrong. I wanted to live a pure life. Ya no quería tomar drogas, ya no quería vivir una vida que no era pura. One minute I was hopeless, and the next minute I was full of hope. Un momento estuve sin esperanza y el próximo momento estaba llena de esperanza. One minute I was nobody, and the next minute I was the wealthiest person in the world. Un momento yo era un nadie y el próximo momento yo era la persona más rico del mundo, vamos a decir. I was a brand new creation in Jesus. Yo era una creación nueva en Jesús. Okay?
But I found that as the years went on, there were things in my life that needed more healing. Pero yo encontré después de un par de años que había más áreas en mi vida que necesitaban la curación. I needed healing from the inability to overcome some sins. Yo necesitaba la sanación de la inhabilidad de superar varios pecados. I needed some restoration in the area of my attitudes to other people and in my in the way that I reacted to some people when they did things. Yo necesitaba la restauración en mis actitudes con respecto a los demás y en mis reacciones de cómo respondía a las acciones de los demás. Okay. So I'm not saying I was perfect from the beginning, but it was as good as, but then gradually I got sanctified and I'm still being sanctified today. No estoy diciendo, así que no estoy diciendo que yo era perfecto en el momento que me convertí, solamente estoy diciendo que ha sido una gran conversión y luego el proceso de santificación. And then of course you can get made better and be restored through the laying of hands and through prayer. Y también puede ser liberado y mejorado a través de la imposición de manos. In 2022 we're going to do a lot more of that in our church. Y en 2022 vamos a hacer mucho más de esto en nuestra iglesia. Amén. Because every encounter with Jesus Christ is an experience of restoration and healing. Porque cada encuentro con Jesucristo es una experiencia de la restauración y la curación. It's not just sins or low self-esteem, it's just the way that you think sometimes that needs to be restored. No solamente es el pecado o un bajo autoestima, sino es la manera en que piensas a veces. But this passage, to conclude with, in chapter 2, verse 12 and 13. Pero este pasaje en Joel, en capítulo 2, versículos 12 y 13, it gives God's command for what we need to do to allow Him to restore things in our lives. Esto nos da el mandamiento de Dios para hacer lo que tenemos que hacer para mejorar las cosas en la vida. Even now declares the Lord, return to me with all your heart, with fasting, weeping and mourning. Rend your heart, not your garments. Return to the Lord your God, for He is gracious and compassionate, slow to anger and abounding in love, and He relents from sending calamity. Who knows? He may... Versículos 12 y 13. Ahora bien, afirma el Señor, volveos a mí de todo corazón, con ayuno, llantos y lamentos, rasgaos el corazón y no las vestiduras. Volveos al Señor vuestro Dios, porque Él es bondadoso y compasivo, lento para la ira y lleno de amor, cambia de parecer y no castiga. Don't be deceived by thinking that I or other people that you might hear about say, repent, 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 you're a naughty person, repent. That's the answer. No te engañes al creer que otra persona está diciendo, arrepiéntate, arrepiéntate, eres una persona mala. Most of the time that sort of preaching makes you feel worse. La mayoría del tiempo, ese tipo de prédica te hace sentirte peor. Of course you have to repent and you have to turn away from bad things. Por supuesto tienes que arrepentirte y girar la espalda a las cosas malvadas en tu vida. But read what it says. It says, know that the Lord is compassionate and gracious and abounding in love. Pero aquí dice el mensaje, ¿no? Que al volver al Señor Dios es bondadoso y compasivo, lento para la ira y lleno de amor. In the book of Romans, chapter 2, it says that it's the goodness of God that makes you repent. Y en Romanos capítulo 2 dice que es la bondad de Dios que te hace arrepentirse. So come on, be serious about this. Así que vamos a estar serios sobre esto. If you want to be restored in your life to wholeness, si tú quieres la restauración en tu vida para que seas entero,
You need to know that God is for you. Tienes que saber que Dios está He por loves ti. you. He loves you. Te ama. He is compassionate. He understands. Es compasivo. Él te entiende. Yeah, he is totally committed to making you well, Él está comprometido en hacerte bien. to cleaning up all your past Para limpiar tus líos. and bringing you to a place of strength where you can live a fabulous future. Para traerte a vivir una vida en el que tienes un futuro fabuloso. Amen. Amen. Okay, let's stand up together.